Infraestrutura nu'udar pilár importante ida ba iha dezenvolvimentu ekonómiku nasaun nian, tanba infraestrutura ne'ebé di'ak ho kualidade mak bele hafasil no hadalan atividade merkadorias no mós negósiu nian. Promove valór sosiál liuhusi kria oportunidade moris di'ak nian ba ita-nia komunidade. Promove kresimentu ekonómiku no mós hamenus disparidade entre sira ne'ebé hela iha área rurál no urbana. Maske nune'e, dezenvolvimentu infraestrutura ne'ebé governu trasa ne'e tenke la'o tuir dalan ne'ebé transparénsia, kontavel, sees husi konflitu ba interese no mós tenke implementa ho efisiente no efikásia. Atu nune'e fó benefísiu ba ema hotu, la'ós de'it fó benefísiu ba grupu ki'ikoan sira ne'ebé kaer projetu Estadu ka kria de'it oportunidade ba elite sira atu hais no fahe projetu ba malu. Exelénsias no povu rona-na'in tomak. Iha tinan 2024 no 2025, Fundu Infraestrutura hetan alokasaun 614 milhões, ne'ebé besik metade husi alokasaun iha tinan fiskál rua ne'ebé ba de'it programa estrada no pontes. Maske nune'e, partikularmente iha tinan 2024, governu halo vairmen hamutuk 126 milhões husi planu inísiu ne'ebé Parlamentu aprova ona ba planu seluk. Vairmen lubuk ida-ne'e halo la'ós tanba nesesidade povu nian, maibé ne'e atu fasilita hodi fahe de'it projetu emerjénsia sira ba malu. Iha tinan 2024, ema balun aproveita vizita Sua Santidade Papa Francisco mai Timor-Leste, hodi dezeña no adjudika projetu infraestrutura nian iha kapitál Dili no mós iha munisípiu sira ba kompañia sira balun atu hetan lukru. Bankada Fretilin dezafia instituisaun anti-korrupsaun atu investiga dezeñu no adjudikasaun projetu emerjénsia ida ne'ebé nakonu ho manipulasaun ba prinsípiu di'ak sira ne'ebé rejime jurídiku aprovizionamentu hatete. Iha loron 29 de maio 2025 liubá, Komisaun Espesializada C halo audiénsia ho Ministru Obras Públikas, Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku, Ministru Transporte no Komunikasaun, no mós Ministra Finansas. Governu aprezenta katak iha projetu emerjénsia ne'ebé iha relasaun ho vizita Sua Santidade Papa Francisco nian, ne'ebé governu dezeña no adjudika ho totál valór 17,7 milhões. Infelizmente, bankada Fretilin observa katak maioria husi projetu emerjénsia hirak-ne'e mak la iha kualidade, ne'ebé halo Estadu tenke lakon osan, enkuantu kompañia sira i broker no korruptór sira goza hela moris di'ak husi povu nia osan. Iha Tasi-Tolu, por ezemplu, projetu konstrusaun no instalasaun fasilidade lubuk mak labele aproveita ona ohin loron, i maske Estadu aloka osan ho karun tebes. Aleinde ne'e, governu inventa hodi halo projetu sira ne'ebé la'ós urjente hodi sai tiha urjente. Ezemplu ida mak projetu iluminasaun husi fronteira to'o Loes, ne'ebé loloos bele halo tuir regra normál aprovizionamentu nian, no la presiza tama iha kategoria emerjénsia. Sá tan projetu ida-ne'e liga ho vizita Amu Papa nian? Governante balu argumenta katak iluminasaun ida-ne'e atu fasilita viajen ita-nia maluk sira husi NTT. Maske nune'e, argumentu ida-ne'e la forte tanba projetu ida-ne'e kotu de'it iha Loes. No nusá mak la halo to'o iha Dili? Bankada Fretilin preokupa tebes ba adjudikasaun sira ne'ebé urjente no la tuir regra aprovizionamentu nian, ne'ebé ikusmai halo kompañia sira-ne'e implementa projetu sira ne'ebé ho osan boot, maibé la kualidade di'ak ka la dura ba tempu naruk. Sasán no projetu lubuk mak daudaun ne'e abandonadu, estraga hotu. I governu ida-ne'e afinál halo riku ema ida rua iha loron sorin de'it. No halo milhões lubuk semo iha loron rua nia laran de'it. Exelénsias no povu rona-na'in tomak. Bankada Fretilin durante ne'e mós observa hela dezeñu no adjudikasaun ba projetu infraestrutura lubuk ne'ebé governu ida-ne'e fahe ba nia kroni sira. Maibé la halo tuir prosedimentu no padraun di'ak aprovizionamentu nian. Iha terrenu ami hetan informasaun balu katak membru governu balu nia família mós envolve iha prosesu adjudikasaun ida-ne'e. Ami espera katak servisu auditoria no mós investigasaun sira husi Komisaun ba Anti-Korrupsaun nian bele bá haree sasán sira-ne'e ho sériu atu ita bele kore an husi máfia projetu sira iha Timor-Leste ne'ebé ikus-ikus ne'e sai buras liután. Máfia projetu sira-ne'e dala wa'in obriga governante sira atu hamosu projetu ida ne'ebé la iha sai tiha iha. Projetu ida ne'ebé la iha osan mós bele adjudika ona. Ka projetu ida ne'ebé loloos tama iha kategoria atu hetan vistu préviu husi tribunál antes implementa. Tenke halo tuir segimentus ki'ik atu dezvia vistu préviu. Ita hotu hatene katak vistu préviu husi tribunál ida-ne'e nu'udar mekanizmu jurídiku ida ne'ebé Timor-Leste adota atu asegura kualidade obra. Halo rasionalidade ba kustu projetu, nu'udar dalan atu sukat kompañia nia kapasidade finanseiru no ajuda Estadu atu verifika abilidade kompañia konstrusaun sira antes sira kaer projetu, atu nune'e bele asegura osan Estadu nian ne'e monu iha kompañia sira ho integridade no iha esperiénsia. Hodi nune'e projetu sira-ne'e bele fó benefísiu ba ita-nia povu no nasaun. Infelizmente, governante sira, liuliu Ministru Obras Públikas, no mós Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku, uza nia podér hodi dezvia tiha husi regras jurídiku ida-ne'e, atu halo sira fasil hodi fahe projetu ba ema ka kompañia sira ne'ebé sira hakarak. Maske dala ruma ema ka kompañia sira-ne'e nia abilidade ne'e menus atu hala'o obra ne'e ba oin. Faktus konkreta ida mak reabilitasaun estrada Triloka Venilale, ho kilómetru 12.65, iha munisípiu Baucau ne'ebé la iha alokasaun orsamentál iha tinan 2025. No foin atu bele orsamenta iha tinan fiskál 2026, oin mai ho valór 11 milhões. Maske nune'e iha Janeiru liubá, governu liuhusi MPI halo ona adjudikasaun direta ba kompañia tolu hanesan Glory Enterprise i Golden Way no Jolitoni Unipessoal LDA. Maibé na'in ba kompañia Glory Enterprise ho Golden Way ne'e ema ida nian de'it. Bankada Fretilin identifika katak MPI hakarak fahe projetu ida ho valór 11 milhões ne'e ba pakote tolu, ba kompañia tolu ne'ebé diferente. Atu nune'e projetu ida-ne'e la presiza hetan vistu préviu husi Tribunál das Contas. Prátika ida-ne'e hamosu hela suspensaun ida kona-ba poténsia krime no abuzu de podér nian. Sá tan iha terrenu, kompañia Jolitoni maka atu hanesan reprezenta kompañia rua seluk ne'e hodi hala'o servisu. Aleinde ne'e, ami mós haree katak adjudikasaun ne'ebé MPI halo ba projetu ida-ne'e hanesan violasaun ba Lei Orgánika númeru 46/2023, de 28 de julho, ne'ebé hateten MPI nia kompeténsia maka halo supervizaun, enkuantu Ministériu Obras Públikas mak dono de projetu. Hanesan temi iha livru OJE 2025. Ho informasaun sira ne'ebé ami deskreve ona iha leten, dala ida tan, Bankada Fretilin dezafia Komisaun ba Anti-Korrupsaun atu halo investigasaun ba prosesu adjudikasaun no implementasaun husi projetu ida-ne'e. ne'ebé ami deskonfia katak iha manipulasaun ba regras aprovizionamentu no konflitu ba interese ne'ebé envolve husi membru governu balu. I obrigadu ba ita hotu nia atensaun. Tuirmai ha'u mós haree katak deklarasaun sira-ne'e, bankada Fretilin nian ne'e, ita bele dehan katak ho intensaun la di'ak. Tanba nonu governu, ita bele dehan katak nonu governu mai ho nia programa, mai ho nia orsamentu. Ne'ebé ita-boot sira-nia be deklarasaun sira-ne'e ne'e, ita ko'alia dun de'it governu ne'e fahe de'it projetu ne'e, ita haree to'ok ba iha tempu oitavu governu ne'e mak ita dehan katak, ita haree momoos dehan katak governu fahe projetu ne'e fahe de'it ba be sesta bázika ne'e fahe maka'as. Orsamentu ne'e boot tebetebes, milhões, mas fahe de'it. Fahe de'it mós, ita haree katak sasán sira, hahán sira fó ba be populasaun sira-ne'e, la tuir tiha ona presu ne'ebé maka ita aprova iha parlamentu ne'e. Ne'ebé ita bele dehan katak iha oitavu governu kuandu fahe sesta bázika ne'e ita haree momoos. Ne'e kompañia sira mak lori sasán ba fahe iha fatin-fatin ne'e ita haree ho matan. Fahe mós la tuir buat ne'ebé maka populasaun sira-nia hakarak. Obrigadu. Em segundo lugar, ami hakarak reforsa ami-nia deklarasaun bankada nian kona-ba infraestrutura, atu liga mós ba projetu de infraestrutura sira ne'ebé maka semana kotuk ami foti. Semana kotuk ami foti kona-ba obra ida ne'ebé mak halo husi parte Ministériu da Defeza, sa'e to'o ba iha leten, parte kruzamentu Pertamina nian, iha Banana Road nian. I deputadu husi CNRT, deputadu Marcos, ho deputadu PD, deputadu Mariano, sira mós ko'alia, reforsa. I iha duni mudansa uitoan iha Ministériu Planeamentu nian, agradese ba ida-ne'e. I kuandu iha mudansa ne'e mak ita haree dehan katak planu iha ka lae. Kuandu deputadu sira hakilar iha ne'e, sira muda duni, muda duni mai. Mas seidauk to'o hotu. Pergunta mak ne'e, populasaun ne'e fó estrada ne'e para ita-boot sira halo jardín ka halo estrada? Sá tan iha rejime, iha Dekretu-Lei número 1/2025, de 8 de janeiro, Código do Aprovisionamento dos Contratos Públicos, ne'ebé mak revoga Dekretu-Lei número 22/2022, 11 de maio, iha ninia artigu 117 hatete hanesan ne'e: Direção e fiscalização de execução do contrato. Número 1. Os poderes de direção sobre o modo de execução do contrato realizam-se, nomeadamente, através da emissão de ordens, diretivas ou instruções ao contraente privado. E artigo 118 hatete fali: fiscalização da execução do contrato de obras públicas. Iha ne'ebá hatete hanesan ne'e: número 1, no uso dos poderes de direção nos termos e para os efeitos do artigo anterior, quanto à fiscalização de contratos de obras públicas, o gestor de contrato deve acompanhar a execução das obras e desempenhar todas as tarefas que considere adequada à perfeita execução dos trabalhos estabelecidos no projeto de execução, tendo em consideração todas as peças do projeto, quer no seu conjunto, quer individualmente. Tanba ne'e, ami husu mós ba diresaun da fiskalizasaun, atu ezije ba kompañia sira, tenke halo obra tuir sira-ninia knaar ne'ebé mak sira halo wainhira halo kontratu. Maibé, buat ida ne'ebé mak ami hakarak husu fila fali nafatin ba ministériu mak ne'e: será que ida-ne'e sala kompañia nian ka sala ministériu ne'ebé mak responsabiliza, tutela ba área ida-ne'e, Ministério das Obras Públicas e Plano Investimentu, tanba inisiál, talvés planu ne'e la iha mak buat ne'e sai tiha hanesan ne'e. Tanba kuadru de avizu la iha. Obrigada. Ha'u atu hatete ba ha'u-nia maluk sira husi bankada Fretilin hanesan ne'e. I ohin, deputada deklarante, ha'u haree iha hotu komisaun ida be komisaun E. Ha'u haree katak ita-boot sira iha oportunidade di'ak tebetebes, além de hanoin sira sei bele hato'o iha enkontru komisaun. I se la sala, semana rua liubá karik, ministru na'in-rua mai tuur iha ne'e. Ha'u sente sufisiente tebetebes ita-boot sira atu hato'o kestaun sira-ne'e ba iha Exelénsia Ministru sira, sira mai to'o, mai iha ne'e. Obras Públikas ho MPA. Mai hotu iha ne'e. Oportunidade di'ak mak ida-ne'e. Ne'ebé, ha'u haree katak ita hotu preokupa, maibé ita-boot sira iha oportunidade di'ak tanba membru komisaun E, bele iha komisaun, liuhusi komisaun, i ministru na'in-rua mai iha ne'e, loloos ne'e, husu kedas. Ministru, ami detekta fahe malu projetu hanesan ne'e. Maibé ami mós la'ós ema komisaun nian, ami mós tun lori identifika hela projetu oan sira iha ami ida-idak nia munisípiu. Projetu ida-ne'e sé mak kaer, ida-ne'e kompañia sé mak kaer, kompañia ida-ne'ebé, ami iha lista hela. Iha lista hela. Maibé tanba buat ne'e lingkup Timor de'it, Timor nia oan de'it, ne'ebé ami mós tahan-tahan hela. Mas se atu hakarak fera malu iha ne'e, ami mós lee hanesan mós be mistériu gloriozu, ami bele lee iha ne'e. Tuir ikus liu atu hakarak hatete dehan, kuandu baibain deputadu sira balu ko'alia ne'e, sira sempre hatete dehan oitavu governu, oitavu governu fahe projetu, buat sira-ne'e hotu. Mas ha'u hakarak hatete dehan, se ita-boot sira iha dadus kompletu, liga ho saida mak ita-boot sira hatete. Lori bá aprezenta ba KAK ne'ebá para bele bolu sira ne'ebé mak be fahe projetu ba malu ne'e halo investigasaun. Lalika mai ko'alia, ko'alia de'it sein dadus ka provas konkretas sira, mai oitavu governu, oitavu governu. Agora, buat ne'ebé ami hakarak, buat ne'ebé maka ami hakarak hato'o liga ho buat ne'ebé maka nonu governu halo presiza ita fó hanoin para atu bele hadi'a ne'e. Kuandu ita ko'alia ba, hotu-hotu mai mak ne'e, fila ba oitavu governu, oitavu governu. Ita hakarak hatete dehan, mezmu ke ita-boot sira hakarak defende ita-boot sira-nian, mas situasaun reál ida-ne'ebé agora akontese ne'e, povu ne'e hatene katak saida mak nonu governu halo. La halo buat ida. Ita bele hatete dehan hanesan ne'e. Uitoan ka barak halo duni, mas kompara ho ba kotuk ne'e, ita bele dehan hanesan ne'e. Lalika lori ida-ne'e sukat polo ba ida kotuk ne'e. Agora tanba ne'e mak ha'u hatete. Ha'u husu para ba be deputadu sira ohin ko'alia ne'e, aprezenta provas. Para depois lori ba KAK para atu bele prosesu tuir lei. Para nune'e ita evita buat ida mai hatete dehan hatudu liman ba kotuk, hatudu liman ba kotuk, mas ita lakohi haree ba oin saida mak ita hakarak halo ba povu ida-ne'e. Agora, segundu, ha'u mós hakarak fó dadus balu de'it. Ita halo ezekusaun, kona-ba hanesan ohin be intervensaun polítika husi distinta deputada Komisaun E kona-ba infraestrutura ne'e, ha'u mós hakarak mai hanesan finansas, mai mós fó dadus. Iha 2020, ita halo ezekusaun ba kapitál dezenvolvimentu, 154,9 milhões, 80%. Dezenvolvimentu iha ne'ebé, hatudu took mai. 2021, ita halo gastus 95,3 milhões ba kapitál dezenvolvimentu, hatudu took ba povu. Dezenvolvimentu iha ne'ebé. 2022, ita gasta 157,0 milhões. Hatudu took mai, kapitál dezenvolvimentu ne'e uza ba saida. Estrada hira mak halo, ponte hira mak halo, edifísiu hira mak harii. Ne'e ita ko'alia kona-ba dadus de'it. Ita-boot sira mai ho dadus, ami mós iha ne'e dadus para ita fó hanoin malu. Agora, nonu governu halo gastus, foin mak tinan fulan oin, dia 1 de junho, mak foin kompleta tinan rua. Ita-boot sira haree ona, povu mós haree ona. Dezenvolvimentu hira mak la'o ona. Ita lalika bosok malu. Ita ko'alia kona-ba dadus, ida-ne'e mak dadus. Ikusliu Prezidente, lalais de'it, foin daudauk ami halo audiénsia, iha MP haruka tiha ona ninia karta ida mai ami Komisaun C, ha'u husu ba deputadu sira iha Komisaun C, atu fahe mós informasaun ne'e kona-ba projetu sira ne'ebé mak ita halo wainhira ita-nia Amu Papa mai vizita iha ne'e. Totál kontratu hira, kompañia hira mak kaer, ninia ezekusaun ne'e hira ona, kompletu loos. Ita-boot hakarak mai, agora daudauk ha'u bele haruka kópia ida fó ba ita-boot hodi haree. Relatóriu kompletu la subar ida. Ne'e ga, ida-ne'e relatóriu Komisaun C, ami simu audiénsia, ha'u hanoin Komisaun seluk mós mai partisipa. Ita ko'alia kona-ba realidade de'it. Ne'ebé dadus hotu-hotu iha hela, buat hotu iha hela, ha'u bele fó kópia de'it ita-boot para aban-bainrua halo intervensaun polítika karik, favór bazeia mós ba dadus. Muito obrigada. Hodi taka ami-nia deklarasaun polítika bankada Fretilin nian. Iha ne'e ami hatudu konsiderasaun boot ba kolegas deputadu sira husi bankada governu ne'ebé la kolen hodi defende governu iha kualkér situasaun. Defende governu mak direitu ida. Maibé karik ita defende nafatin, mezmu bainhira governu halo sala, entaun ita sei hato'o sinál ne'ebé la favoravel ba prinsípiu onestidade no integridade ne'ebé ita hotu sei defende iha Parlamentu ida-ne'e. Ita presiza hadomi nasaun no respeita votu no konfiansa povu. Iha demokrasia, krítika konstrutivu husi opozisaun la'ós inimigu. Maibé dalan ida atu bele hatudu realidades no haruka mensajen ba governu atu simu krítika no halo mós autoavalia. Ita labele uza defende sira hanesan tapadera, atu la simu verdades ne'ebé hatudu liuhusi realidades iha terrenu. Ema hotu iha direitu atu iha opiniaun. Maibé nu'udar lideransa ne'ebé eleitu husi povu, ita presiza hadi'a konta ba akontesimentu sira ho onestidade. Tanba públiku akompaña no hatene, I públiku la'ós de'it rona ita-nia liafuan iha Parlamentu ida-ne'e. Maibé mós haree ita-nia atitude, ita-nia votu, no ita-nia silénsiu iha momentu ne'ebé tenke dehan lae. Ita sira-ne'e mesak lideransa. Ita labele sai ho prinsípiu yes man. Ita labele yes nafatin de'it ba kualkér proposta. Ita mós tenke presiza dehan lae, bainhira lae mak verdade. Karik ita halo ita-nia an lae husi prinsípiu, entaun ita mós bele sei kontribui ba sistema korrupsaun ne'ebé ita hotu hakarak hamosu. Onestidade labele kompromete ho lealdade partidária nian. Se ita hakarak hadomi no defende interese povu, entaun ita tenke hatudu korajen atu hateten verdade, mezmu bainhira verdade ne'e la fó a favór ba governu. Tanba verdade, justisa no responsabilidade públika mak fundasaun ba nasaun ida-ne'e livre, transparente ho dignidade. Dala ida tan, onestidade labele kompromete ho lealdade partidária nian. Iha ita-nia obrigasaun morál no institusionál atu kontinua vijilante, krítiku no prinsípiu. Atu defende governu la signifika atu taka matan ba realidades. Ne'e signifika mós atu ajuda governu atu labele halo sala tan. Ita-nia responsabilidade iha Parlamentu nia laran la'ós de'it atu hato'o aprovasaun ka rejeisaun, maibé mós atu servisu hanesan sistema ekilíbriu, atu garantia katak kualkér desizaun sira ne'ebé hala'o iha ne'e tenke bazeia iha evidénsia, iha interese polítiku no iha prinsípiu di'ak. La iha Estadu forte no livre se iha Parlamentu ne'ebé fraku iha prinsípiu. No Parlamentu sei fraku se deputadu sira labele dehan lae, bainhira lae mak verdades. Ami mai la'ós atu akuza, maibé fanu fali ita hotu atu refleta ita, no ita bele la konkorda iha polítika, maibé labele halo kompromisu no prinsípiu i tenke onestidade. La'ós esepsionál, i maibé normalidade. I obrigadu barak ba ita hotu nia atensaun. Señór deputadu sira hotu, deklarasaun bankada Fretilin nian ohin ne'ebé hatete katak kualidade projetu abandonadu, projetu iha Tasi Tolu ba simu Papa nia vizita tinan kotuk ne'ebé abandonadu, ha'u hakarak adianta, señór deputadu sira, la abandona ida. Altár ne'e, depois de misa hotu, governu halo intervensaun ba proteje hosi okupasaun sira hosi ita-nia populasaun. Iha konstrusaun kontinua ba moru atu proteje espasu ne'e tomak, inklui altár vizita Santu Padre João Paulo II nian iha 1989. Señór deputadu sira hotu, foin fulan kotuk, fulan ida-ne'e laran, inísiu fulan ida-ne'e, mós governu aprova ona investimentu ida através de Federasaun Futeból Timor-Leste ninian, atu konstrui futuru kampu futeból modernu iha espasu ne'e nia oin. Espasu altár ne'e, ho ninia kampu ne'ebé ke uluk sarani sira okupa ne'e, ne'e prezerva nafatin, ida mai sorin ne'e mak lori halo futuru konstrusaun estádiu futeból foun. Hodi kompleta nafatin estádiu futeból atuál ne'ebé ke sei mós sei aumenta fasilidade sira tuir standar futeból ninian. Pakote tomak ba altár rua ne'e hotu tama iha pakote investimentu ida ba futuru kampu futeból ne'e. I la sobu nein foti sentímetru ruma hosi espasu altár rua ne'e nian. Prezerva nafatin ho kuidadu. I populasaun lubuk ida, governu organiza sira liberta fatin sira-ne'e ba intensaun ida-ne'e. Portantu, la abandona, kuidadu nafatin ho di'ak. Tanba ita mós iha esperiénsia ba obra-obra sira emerjénsia ne'e iha pasadu. Tan ne'e mak ita aprende husi pasadu, jestaun ba obra sira emerjénsia urjente ba ajenda nasionál nian ne'e, ita tau ho atensaun para kualidade obra sira-ne'e ba longu prazu. Esperiénsia lori ita ba aprende buat ne'ebé di'ak atu ita ezekuta, utiliza iha governasaun nian ba oin. Señór deputadu sira hotu, ko'alia kona-ba onestidade, ko'alia kona-ba kompromisu. Nonu governu kompromete ba nia mandatu ne'ebé ke povu fó, ho kuidadu tebetebes, ho respeitu tomak. I mandatu ne'e foin atu kompleta tinan rua iha semana oin. Dia 1 de julho ne'e kompleta tinan rua. Sei falta tinan tolu. Portantu, kompromisu ba tinan lima. Iha kampaña eleitorál, kompromisu, mós iha dokumentu programa nonu governu ne'e kompromete ba 5 anos atu halo saida iha setór-setór ne'ebé de'it. Dokumentu kompromisu ne'e mós ofisializa. La iha kompromisu ida ne'e la iha, la ofisializa iha dokumentu Estadu ninian, hanesan programa nonu governu. Ne'e ita ko'alia kona-ba onestidade, responsabilidade, respeita votus povu ninian ba governasaun ida. I governu ne'e forma hosi kompromisu nian duni, i preenxe rekizitu sira konstitusionál, ho maioria, apoiu maioria ba nonu governu ninia kompromisu ne'e. Kona-ba projetu intervensaun provizóriu ba trosu estrada Gleno ba Letefoho ne'e, intervensaun provizóriu kuandu hein hela prosesu aprovizionamentu ne'ebé ke la'o hela ba trosu ida-ne'e. Lansa ona iha fulan rua ba kotuk, i ita tenke tuir prosesu aprovizionamentu. Se ita hakarak lalais de'it halo ho nivel upgrade to'o aspal ne'e, ne'e tenke prosesu aprovizionamentu internasionál, tuir lei. Tan ne'e mak oras ne'e kuandu prosesu la'o hela, ita halo intervensaun provizóriu, tan ne'e mak Ministériu Obras Públikas semana ida resin ona, ho ninia ekipamentu pezadu, halo normalizasaun. Lori hein kuandu projetu ne'e la'o hotu ona, tender hotu ona, kompañia ne'ebé manán mak bá. Kona-ba ita halo akuzasaun dehan katak hariku ema. Señór deputadu sira hotu, governu la bá halo projetu, la bá halo konstrusaun estrada, la halo konstrusaun ponte. Governu fasilita prosesu sira hotu, setór privadu mak bá implementa. Se riku, sira riku halo jestaun di'ak ba sira-nia bisnis, hanesan setór privadu, ita agradese tanba setór privadu sira bele riku tanba sira bele sai parseiru governu nian ida, Estadu nian, ba implementa projetu. Ita akompaña hela ita-nia setór privadu nasionál ho kuidadu. Tanba sira balu susesu, sira balu la susesu. I governu servisu hamutuk ho Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, hodi tau atensaun ba oinsá implementasaun projetu sira governu Estadu halo ne'e, Estadu ninia parseiru maka prinsipál mak setór privadu nasionál. Se sira bele kapasita an hosi aproveitamentu ba projetu sira-ne'e para iha esperiénsia, iha kapitál sufisiente ba ser parseiru governu nian ba futuru, ita agradese. Maibé señór deputadu sira bele rejista situasaun difisil ne'ebé ke ita-nia setór privadu nasionál sira enfrenta mós. Tan ne'e mak kuandu tender projetu barak mós, ita-nia kompañia nasionál barak mós la manán, kompañia sira internasionál mak manán, dala ruma sira halo joint venture ho kompañia nasionál sira, dala ruma obra sira ita halo, ita introdús medida sira local content, para depois atu benefisia setór privadu nasionál, iha nasionál, mós iha munisípiu sira. Ida-ne'e mak jestaun sira ita halo, jestu ne'ebé ita halo, para atu benefisia ita-nia setór privadu nasionál sira. Ne'ebé, señór deputadu sira hotu, governu nafatin tau atensaun, ita presiza duni projetu ba dezenvolvimentu ita-nia país ninian infraestrutura báziku sira, ba fasilita ita-nia atividade ekonómika, komérsiu, populasaun nian, maibé ita mós haree oinsá aproveitamentu setór privadu nasionál sira ba liuhosi projetu ne'ebé sira hetan, para sira kapasita sira-nia an. Se lae, ita-nia listajen sira ba parseiru ba konstrusaun obra sira-ne'e barak liu kompañia internasionál sira. Tranzitoriamente ita akompaña projetu boot sira-ne'e kompañia internasionál sira manán, maibé ita hakarak mós hosi sira-ninia obra sira ne'ebé ke di'ak, ita espera katak joint venture ho kompañia nasionál sira-ne'e, mós ita-nia kompañia nasionál sira-ne'e bele gaña esperiénsia. Kona-ba kustu, ohin señór deputadu sira-nia deklarasaun polítika kona-ba kustu projetu. Señór deputadu sira, nonu governu ninia entrada mai haree kedas kestaun ida kustu projetu versus volume projetu. Iha prátika, ita-nian durante tinan barak nia laran, 23 anos, ita konsege deskobre presu unitária ne'ebé ke atualiza nafatin husi Ministériu Obras Públikas. Kontinua ita atualiza presu unitária para depois labele akontese buat ida ema bolu markup ba kustu projetu. Markup ba volume projetu. Situasaun sira-ne'e mak governu haree hela, tanba ne'e mak ohin loron mós, señór deputadu sira hatene, ha'u esplika ona, sei resposta hosi kolegas membru governu relevante sira. Ministériu Obras Públikas la'o ona hadulas munisípiu hotu, hodi introdús, hodi hahú rejista listajen kompañia nasionál sira liuhosi klasifikasaun pré-kualifikasaun. Katak kompañia ne'ebé ke prenxe grau A bele hetan projetu ho ninia montante X, grau B hetan hira, grau C hetan hira, iha nivel nasionál mós nivel munisípiu. Rejime ida uluk dezde primeiru governu introdús hela, maibé hapara tiha, iha tinan barak nia kotuk, i nonu governu agora, através de Ministériu Obras Públikas, komesa hahú rejista fali estatutu kompañia sira para klasifika tuir ninia grau. Nune'e obra sira ne'ebé ke tender ba montante X, ba de'it kompañia grau A mak kompete, sin, ba de'it sira. Ida nivel grau B nian mak bele kompete, ba de'it grau B, grau A labele tuir. Ne'ebé ita komesa regulariza, reativa fali prinsípiu sira ita dehan katak ne'e mós boas prátika, atu introdús hodi gia ita-nia prosesu sira Estadu ninian ba oin. Prosesu ne'e la'o hela, prosesu rejista pré-kualifikasaun ba kompañia sira la'o hela iha munisípiu hotu-hotu. I Ministériu Obras Públikas iha tempu badak sei publika klasifikasaun sira-ne'e hamutuk ho Kámara Komérsiu Indústria, nune'e ita-nia kompañia nasionál sira, empreza nasionál sira, bele hatene sira-nia klasifikasaun iha grau saida, para hotu-hotu labele rame-rame ba kompete iha projetu ho valór ne'ebé ke grau C mós ba kompete grau A ninian, grau A mós mai kompete projetu ho volume ba grau C, grau D ninian, dezorganizasaun kuaze totál. Ita la hatene kompañia nasionál sira-ne'e, empreza nasionál sira-ne'e, ida ne'ebé mak grau A, ida ne'ebé mak grau C, ida ne'ebé mak grau D. Portantu, ita komesa reorganiza, hodi hatene, hodi di'ak, i mós akompaña sira-ninia kompeténsia, kapasidade empreza nasionál sira-ne'e, hodi bele sai parseiru ne'ebé ke di'ak ba futuru país ninian. Señora Deputada Cedeliza ninian kona-ba seguransa Lorosa'e, sin, dokumentu ida-ne'e ha'u hetan duni hosi Parlamentu, i hetan mós hasoru mós audiénsia ho ita-nia maluk sira 300 resin ne'e, iha tinan kotuk, i aprezenta ona Konsellu Ministru, halo akompañamentu, i despaxa Señór Primeiru-Ministru nian ba ona ministru relevante, liuliu Ministériu Finansas, ha'u sei akompaña nafatin ba asuntu ida-ne'e, tanba liga ho ita-nia timoroan sira 300 resin ninia direitu. Sin, kálkulu ba senáriu sira despeza hira mak ba sira-nia direitu ne'e, iha senáriu sira lubuk ida ne'ebé ke aprezenta, i espera katak Ministériu Finansas hatene ona senáriu saida mak atu halo ba rekoñesimentu ba senáriu ba direitu traballadór sira seguransa lorosa'e ninian.